الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ халкъалъухъ балагьараб заманаялъ интернет баккун хадуб, гӀадамал рихьула гьениб жаниб батанщинаб жо гьабизе лъугьараллъун. РетӀулеб ратӀлил ретӀа-къай букӀа, гӀадамазул хьвади-яшав букӀа, бицулеб хабар букӀа, хӀакъикъаталда гьеб сверун буго гӀадамазе къиблалъун кинавго чи жинде вуссулеб. Ва бусулеб гӀелмуги гьенисанги, телевизоралдасанги бусула, рузман къуялъ имамас абуралдасаги цӀикӀкӀун букӀула, пуланаб новостазда гьадин бицана, пуланав политологас гьадин бицана, пуланас гьадин бицана абун, жодоца щибго хал гьабичӀого, жодоца накълу гьабулеб хабар, битӀарабищ гъоб, тӀекъабищ гъоб, шаргӀалъул весабазда данде ккулищ, ккуларищин абун. Нилъеда Аллагьас Суратул АхӀзабалъул цинги 21-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», нужее Бичасул аварагасда нахърилълъиялъулъ бугила берцинаб нахърилълъи. Нилъеда абичӀо нахърилълъи батӀа-батӀиял модабазда, гӀадатаздайин абун. Ва цоги абуна: «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم», авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламила, муъминзабазе рекъарав вугила жал нахърилълъине, ва гьединанго гьесул руччабигийила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ва гьел ругелгуйила нужер улбулин абун. Ва нилъее мисаллъун чӀула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул руччаби, аварагасул асхӀабзаби ва гьездасан гӀелмаби русарал табигӀунал имамзаби, Аллагьас жодое хӀадисги Къуръанги бичӀчӀи кьурал, нилъеда тӀад гьабулелдасан ккола нилъ гьезда нахърилълъин. Жибго Къуръаналдалъунги нахърилълъине нилъее къуват гӀоларо, жибго хӀадисалда нахърилълъинеги нилъее къуват гӀоларо. Щайин абизе бегьила цо-цояс. Дица нужее мисал бачила, чангияс абизе бегьила трансформаторги лъун, гьеб гӀемераб къебелъи гьабичӀого, высоковольтный линиялдасанго бегьуларищ рукъубе ток цӀазейилан. Гьеб абула токалъул бичӀчӀи гьечӀев чияс. Ва доб токил кварил къуват доб кварида данде ккун лъаларев чияс. Жиндихъ бугеб гӀелмуялъе дагьабищ цӀикӀкӀунищ къиммат кьезе гӀакълу гьечӀев чияс. Гьелъ бокьаниги бокьичӀониги, нилъеда тӀад гьабулелдасан ккола нилъ имамзабаздасан ине, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бичӀчӀиялдеги, ва гьединанго Къуръаналъул аят нилъеда бичӀчӀиялдеги. Ал-Имаму Навави абун ШафигӀи мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи вуго. МухӀаддисги гьев ккола, дуниял гӀаламалъулго гӀалимзаби жиндие мукӀурав. Гьес тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, имамзабазул рагӀи баян гьабун, «إذا صح الحديث فهو مذهبي» абураб, имамзабаз абураб рагӀи, хӀадис сахӀихӀияб бугунани, гьеб жиндир мазгьаб бугин абун, гьеб бусизе кканани чиясе кӀиго шартӀ къварагӀулел. ТӀоцебесев чи вукӀизе кколила ижтигьадалъул даражаялде щварав. Доб Къуръаналъул аятал чанго батӀа-батӀиял рукӀизе рес бейялъ, гӀаммаб куцалъ рачӀарал, хасаб куцалъ рачӀарал, маккиял абун, маданиял абун, 100 батӀа-батӀияб куцалъ жал ругел, гьезда гьоркьоб ревизия гьабизе кканани, гьев къварагӀулила Аллагьас жиндие гъваридаб гӀелму бичӀчӀи кьурал гӀадамасан ва ижтигьадалъул даражаялде щварав абиялъ бичӀчӀула. Жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда нилъер заман гьеб гуреблъи. Ва кӀиабилебги шартӀ гьеб бугила ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀиялъе къимат кьезе гъос кканани, ва вукӀине ккулила гъов ШафигӀиясул мазгьабалъул тӀухьдул жинца кинабго цӀалун хӀакъикъат бичӀчӀараздасан. Я имам ШафигӀиясул мазгьабалъул тӀухьдулги цӀалуге, цӀаланиги долги ричӀчӀуге, ва гьелдаго цадахъ ижтигьадалъул даражаялдеги щуге, щвезе кканани гӀемер-гӀемерал шурутӀал чиясе къварагӀулеб, гӀараб красноречиялдаса байбихьун, гӀараб нахӀви грамматикаялдаса байбихьун гъварилъи, ва гьеб кинабго жиндилъ букӀунгутӀигун цадахъ чи лъугьи, Къуръан-хӀадисин абизе, гьеб ккола инсанасул гӀелму гьечӀолъиялъул гӀаламатаздасан. Нужехъа чи вукӀана берарал гӀалимзабасан УхӀлиса ХӀафиз-хӀажи абун чи. Махачкалалда ниж ругел заманиялъ, 90-х годах нижее гӀелму малъарав чиги кколанев. Гьес нижеда абуна лъикӀаб рай. Цо абуна, мунила дир вас даул мугӀассаралдаса цӀунейин абун. Заманаялъул унти. Гьеб щиб абун неца цӀехедал, гьес абуна, гьеб бугила цо гӀалимчиясе цоги гӀалимчи вукьунгутӀи. ХӀакъикъаталда вукьунгутӀи кӀиго куцалъ букӀизе бегьула. Цо вукьунгутӀи буго дов кӀиясего букьараб цо жо букӀи. КӀиго чиясе цо гӀадан юкьараб маха кӀиявго тӀад вагъулев киниг. Цоги вукьунгутӀи буго, гьав цоясул битӀараб нух, дов цоясул мекъияб нух бугеб заманаялъ, витӀаравги тӀекъавги кинха цо бакӀалда данделъила, чӀарабги хъахӀабги жо данделъулар. Амма кӀиго чи цо мангьаж нухалдаги вукӀун, кӀиясулго данде ккунгутӀиялъул гӀаламат ккола, мангьаж нух битӀараб бугониги, дунявияб амру-иш гьоркьобехь. Гьелъ гъос нижеда абуна, мун даул мугӀассариялдаса цӀунейила, заманаялъул унтиялдасан. Нижеда гьев хӀакъикъаталда щибго чӀухӀи гьечӀев чиги ватана, Аллагь жиндие гӀелму кьурав вукӀигун цадахъ. Ва гьес армиялда вугеб маха Дагъистан беццун хъвараб, гӀарабалъ хъвараб назму гьес нижее сайгъат гьабун, нижехъе Сириялде битӀун бачӀарабги буго. Щибго тӀехьги жиндихъ гьечӀого армиялда вугеб ма жинца хъвараб, гьеб ккола Аллагьас инсанасе кьураб гъваридаб гӀелмуги бичӀчӀиги. Гьеб буго, хӀакъикъаталда гьес нижеда абуралдасан, мунила заманаялъул унтиялдаса цӀунейин абун. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. КӀиабилебги гьес нижее бицаралдасан ккола, Къуръан-хӀадис абун гаргадун, Замир ГӀали чӀолареб заманаялъ, хӀусусан Нажмудиница гьесухъе хъварал байтаздасан кколила: «دع الحديث لأهله ولرجاله», дуца хӀадис тейила гьелъул агьлуялъеги гьелъул гӀадамазеги, «فإنها أرض للأسد لا للعنز», гьеб бугила гъалбацӀазул ракь, цӀаназул ракь гурин абун. Жиб-жиб гӀелмуялъе агьлу букӀула, агьлу букӀунгутӀи лъай, гьеб ккола чиясул гӀакълуялдасан. ЛъангутӀи ккола чиясул гӀелму-гӀакълу лъай букӀунгутӀиялдасан. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколелдасан. Къуръан-хӀадисалда нахърилълъи ккола нилъее имамзабаз баян гьабураб куцалъ. ХӀакъикъаталда гьел имамзабиги ккола исламияб тарих жинда тӀад рекъарал чи. Живго Ибну Таймият вусаниги, Ибну Таймиятица мужтагьидул мутӀлакълъиялде дагӀба бачӀо цо-цо нахъ рачӀарал гӀалимзабаз, гьесдехун жодоца гьетӀи гьабулел, гьев жодоца кӀудияв имамлъунги ккун хӀукмаби русизе жал лъугьаниги, щейин абунани, гьев гьез дагӀба бан абун, гьезул дагӀба лъицаго ритӀухъ гьабулареб букӀиналъ. Нижеда рекӀедаса уларо гӀараб каналалдасан гӀарабазул Саудиялъул цо херав гӀалимчияс цинги «Аль-Фатава гӀалал гьава» абулеб передачаялда хӀукмаби кьулаго, жиб-жиб рагӀуда хадуб абулан: «Къала Ибну Таймият, къала Ибну Таймият, къала Ибнул Жавзи», – абун. Германиялда вугев Сириялъул гӀалимчияс гъосухъе ахӀун бачӀана прямой эфиралда, нужер тӀукӀалъ рагӀи букӀуларила жиб-жиб хӀукмуялда хадуб гьеб цӀар рехсе гуруго. Жодор ДаргӀаялда, ДаргӀа ккула имаму Нававиги жинда вахъарав, Ибну Таймиятги жиндилъ вахъараб ракь, жодор ДаргӀаялда гӀемерал гӀалимзаби ругила гьесдасаги тӀадегӀанаб макъамалъул Навави гӀадинасел, цогидал гӀадинасел, гьезул цӀар щейила нуца бахъулареб абун. Гьеб буго умматалде ккараб унтиялдасан. Цо-цо чиги ккун къапилаби гӀуцӀизе чи лъуй. Нилъеда лъази ккола, тӀарикъаталъул рахъ бусаниги, шаригӀаталъул рахъ бусаниги, гӀакъидаялъул рахъ бусаниги имамзаби рукӀи. ГӀакъидаялъул имамзаби рукӀи АбулхӀасан ГӀалил АшгӀари абун, гьединго Абу Мансур ал-Матуриди абун, тарихалъ жодода тӀад гӀалимзабазул рекъел ккарал, фикъгьиял имамзаби рукӀи ункъавго имам, цогидал тӀагӀарал мазгьабазул имамзаби малъичӀого Суфьяну Саври гӀадинасел, Ал-АвзагӀи гӀадинасел машгьурав ункъавго имам вукӀи. Гьел имамзабазул мазгьабалъул гӀуцӀи букӀи, мужтагьидул мутӀлакъ абун, мужтагьидул мазгьаб абун, гьединанго мужтагьидул фатва абун, гьединанго агьлу таржихӀ абун, гьеб букӀи чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз лъураб низамги тартибги жиб хванани диналъул гӀуцӀи хулеб. Щай диналъул гӀуцӀи хулеб? Къуръан-хӀадисалде нух нилъеца къалеб букӀиялъ. Къуръан-хӀадис нилъеда бичӀчӀунгутӀиялъ, доз хъварал тафсираздасан гурищ нилъеца магӀнаби гьарулел, доз хъварал фикъгьиял тӀухьдуздасан гурищ нилъеца хӀукмаби русулеб, 14 векалъ цере рукӀарал гӀалимзабиги хвезарун, хадур рехун ругел нилъ кӀалъаялъул магӀна ккола, 14-абилеб, 15-абилеб этажалда тӀадги чӀун, гъоркь рукӀарал этажалги риххун, жив зудув чӀулин дагӀба балев чиясул мисал. Гьеб дагьабгӀаги гӀакълу бугев чиясда лъалареб жо гуро гьеб бугеб. Гьединанго тасаввуфалъулги имамзаби рукӀи, Накъшубандияб абун, Шазилияб абун, Къадирияб абун, РифагӀияб абун, гьез лъураб низам-тартиб букӀи, букьаниги букьичӀониги нилъ жинда нахърилълъине кколеб, нилъедасаги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби жинда нахъараб. Мисалалъе бусани Закариял Ансари гӀадинасев. Гьединанго мисалалъе бусани ал-Имаму Гъазали гӀадинасел. Мисалалъе бусани хӀанафиязул гӀалимчи бергьарав Ибну ГӀабидин гӀадинасел. Мисалалъе бусани гьединго Ан-Насафи гӀадинасел ва гьезда релълъарал цоги-цоги гӀалимзаби, Дагъистаналъул гӀалимзаби малъичӀого. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъази кколеб жо. Нилъеца гьабулеб хӀукму, бусулеб амру-иш жиб букӀизе кке, гьезул рагӀиялдаги, гьезул гӀамалалдаги рекъараб. Амма нилъеца рекӀеде ккара-ккарас гӀадатал гӀуцӀана. РекӀеде ккара-ккарал гӀадатал руччабаз гӀуцӀана. Цо динияб сурат гъолъие гьабизеги гьабуна, гъолъие гӀоло хулеллъунги лъугьана. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизи рагӀиги кӀучун жив халифалъун тараб маха жинца абураб: «Инни угӀалижу амран», жиндиде ккун бугила жинца сах гьабизе иш амру, «ла югӀину гӀалайгьи иллаллагь», Аллагьас гурони гьелда квер жиндие бакъулареб. Ва гьелда тӀад хвезеги хварав херав чи, ва гьединанго гьелда тӀад гӀезеги гӀарав гьитӀинав чи, ва гьелда тӀад вижизеги вижарав гӀажамияв гӀарабав гурев, ва гьелде цогидаз гьижраги гьабураб гӀадатха, гӀадамазда жиб динин кколеб, амма диналдасан жиб гьечӀеб. Гьединал жал нилъеда жанир гӀемерал жакъасеб къуялъ нилъеца цӀаруе гӀоло, ва гьединго нилъеца нилъер цо хасал мурадазе гӀоло, ахӀделел имамзаби, дибирзаби ругониги, гьездехун гӀин бачӀого, нилъеца жиб хӀалтӀизабулеб бугеб. Исламияб дин ккула берцинаб дин. Нуеца халабе, лъица нилъеда тӀад гьабулеб 25 сон базегӀан гӀулухъанчи хъизан гьабичӀого те. Щиб гьелъие кӀудияб кӀалгӀайищ къварагӀулеб? Жеда рекӀедаса уларо цо нухалъ хӀалги щун, дол гӀадатаздехун рагъ гьабизегӀан ЧӀикӀасезул дибирас рузман къоялъ гьабураб вагӀза. Нужее руччаби къварагӀун гьечӀила, чӀужу къварагӀарав чиясе одноместный палаткаги гӀолин абун. Гурищха? Одноместный палаткаги гӀолин абун. Лъица нилъеда хӀал гьабулев вугев жакъа обручальный кольцо хулеб къуялъе банкетный зал ккве? Лъица нилъеда жакъа хӀал гьабулеб бугеб ясалъе хасаб цинги цо бетин, васасе хасаб цинги цоги бет? Кида букӀараб магӀарулазул тарихалда яс кьулеб бакӀалда эменги вацги гӀагарлъиги бакӀари? Дида лъан букӀараб жо гьеб гуро бугеб. Нужедаги лъала гьеб букӀичӀеблъи. Щиб абун хогъо бачӀараб? Дадаккун, дадаккун, дадаккун аварагас хӀадисалда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужила церехун аразул умматазда нахърилълъинила рукьуккун, рукьуккун, бурхьил гъол картӀинисан гъол анани, гъурасанги ине лъугьилила, ай гьедагӀанги гъозда нахъ рилълъине нуеца хӀаракат бахъилин абун. ШаргӀ гьеб ккула бигьаяб жо. Яссиру ва ла тугӀассиру. Нуеца бигьа гьабе, нуеца захӀмат гьабугейилин бугеб. Жакъа нилъецаго нилъедаго ад гьарурал къварагӀел гьечӀел гьираз, нилъеца гӀемераб жо барччизе ккулеб бугеб, как-кӀалалъе мукъсанлъиги гьабун. Цинги нилъеца исламияб диналдалъун аслу халабунгутӀиялъ, исламияб диналда нахърилълъи халабунгутӀиялъ, агьва-лаззатаздалъун гӀуцӀараб нилъер мина, доб гӀуцӀун бахъилалдего чанго биххулебги бугеб. Букьани разводин цӀар лъегъола, букьани хъизамал риххийилан цӀар лъегъола, букьани лъимал ятимлъийилан цӀар лъегъола, гьеб киналдего нилъ хӀакъикъаталда хӀал гьабун рачулел чи ругищ? ГьечӀо. Нижер гъубаса эбеде абула кибего гъугъараб гъуни магӀардейин абун. Нилъеца цинги дура-гьанир ругел, тӀад ругел хӀакимзабазда гьеб гӀайиб базе кканани, гьезилъ нилъ гьелде тӀамулел ругел? Дибирзабазищ нилъ гьелде ахӀулел ругел? Нилъ гьелде ахӀулеб буго нилъерго чурукаб напсалъ, нилъеего цӀар букӀиялъ. Нуеца халабе, дидалъан КӀикӀуни русулъ букӀичӀо бахӀарай, рекӀкӀизаюн хири-хириял машинабаздаги къапилаги гьабун, Аймакинский ущелье бихьизе ячихъ, цадахъ суратал рахъулев чигун. Дидалъан тарихалъ букӀараб жо гуро рихьуне гъоячи, авги гъойги рекӀун качелабазда хьвагӀезе рукӀизе, жеги гъовгун дандчӀвазегӀан. Киб бугеб нич? Киб бугеб нилъер яхӀ? Киб бугеб нилъер иман? Киб бугеб нилъер намус? Цинги лъагӀалида жаниб цо къуялъ умумузул ретӀелги рекӀун, папахаги лъун ав чӀула, цинги гӀебеде битӀун чехьги горецин гъуркьи хъван. Кинав горец вукӀул? Айги чӀула горянкайилан хъван, кинай горянка йикӀулих? ГӀакаги бечӀчӀизе лъаларей, расини жаниб хинкӀалги гьаризе лъаларей, гьарулей йигониги я ссуда, я цӀан камулей, алдаги чӀвачӀого горянка лъидаха цӀар чӀвалеб? БичӀчӀулеб гури? Гьеб жакъа нилъ щвараб бакӀ, вацалха. Сунца нилъ гъолде рачаралха? Нилъ гъолде рачана диналдаса рикӀкӀалъиялъ. ХӀакъикъаталда дун гьитӀинаб заманиялъ букӀараб гӀадамазда гьуркьуб рукьи жакъа лъугӀана дин биччан бугониги. Рукьи ккула иман буцулеб жо, «Иннамал муъминуна ихва» абухъе, хӀакълъунго муъминзаби вацал ругин абун. Цебе ниж гӀисинаб маха русу ахадаги русу тӀарадаги вукӀарав, русулъа кӀиго чиясда гьуркьуб бугеб рукьи гӀагарал гьечӀеб, жакъа кӀиго вацасда гьуркьуб дида бихьуларо. КӀиго вацасда гьуркьуб. Русулъ ятим вугунани, гьев ятимасе русуго рекъон балаан мина, гьев чи чияде ккезе толароан. Нагагьлъун русулъ чи хвараб бакӀ бугунани нижер гъуба, лъабабилеб къуялъ гӀолохъаби улан хӀамузул рехъенги абун рухьуре, гъо чи хвараб бакӀалъул агьлуялъе цӀул къутӀизе гьединаб гӀаданлъи букӀана. Жакъа нилъер машинадаса къандалъ гӀодоб лъезеги, я таджикав ахӀизе ккола, я узбекав ахӀизе ккола. Гьеб бу жакъа нилъ щвараб макъамха. ХӀакъикъаталда нилъ гьундире жугьутӀазищ тӀамурал? Кинабго жугьутӀазде базе. Аллагьас жугьутӀал нилъеда тӀаде тӀамуна, нилъер напсал жугьутӀал лъугьараб заманалъ. Нилъер напсаз Аллагьасухъги гӀенеккичӀого мунагьазда къвалги бан мунагьал гьаризе лъугьараб заманалъ. Аллагьасул диналъул ургъел гьечӀелъун нилъ лъураб заманалъ. Гьел лъикӀал чагӀаз хъвалеб буго, квешал тӀаде тӀамун нилъ зуриларищ, зулму тӀасавулеб гӀамал гьечӀелъулин абун. Нужеца халабе, жакъа къуялъ букьараб балагь тӀаде биччаниги, балагь тӀаде биччазе гуреб жо нилъеда гьоркьоб батулищ? Руссасевле яс хӀадан, лъица гьелда хӀал гьабулеб? Махачкалалде щвезегӀанги ун парикмахерскиялде 100 батӀияб лакги речӀчӀизабун, малъазда тӀад малъалги гъун, кӀутӀбиги къачӀан жий ячӀизе бахӀарайлъун бахӀарасухъе. Цинги муцӀаз букӀулеб доб лак тӀад, я чурдун чурдеги долъулги малъулареб, руссасулги малъулареб, я как бан какги дозул малъулареб, цинги гьединан лъугьараб наслуялъул вализабийищ лъугьине, щетӀабийищ лъугьинех. Гьелъие нилъ ургъулар. Ще, дол лъималаздасаги умумул руго гӀисинлъун. Лъималаздасаги умумул руго мехтун. Лъималаздасаги улбул руго гьаглъун, цинги лъида малъилев? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъ ккараб бакӀ, хириял вацал, нилъ ккараб бакӀ. Гьеб кинабго ккола нилъелъ иман загӀиплъи, нилъелъ иман загӀиплъи. Нужеца халабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир яс ФатӀимат, разияллагьу гӀангьа, жиндасан гьанал кесек абун жиндир хӀакъалъулъ абурай. ГӀалимзабаз абулеб бу, тӀухьдузда жаниб, аварагасда хадуй, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадуй, хириясдасан гъой ккулила, жиндир эбел Хадижатидасаги, радияллагьу гӀангьаялдасаги. Гьей ФатӀимат, разияллагьу гӀангьа, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мискинав, цинги ГӀали асхӀабасе кьуна, разияллагьу гӀангьуясе. Гъосие кьуна щибго жо жиндир букӀичӀев, жинца рагьнуде лъезе къулденго ругох. ФатӀиматица, разияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб буго, бахӀарал гьарулеб сордоялъ жодор рукъуб щибго букӀичӀила цуцӀцӀукуги, цинги цо гьесимикъинаб жоги гурунаних. Бечелъиялъ хучбарал гьаруларо. Бечелъиялъ къартӀ бугел бахӀарзал гьаруларо, бахӀарзалги хучбаралги гьарула иманалъ, нилъер умумуз гъол иманалъ гьарурал кинигих. Иманалъ гьарурал киниги. Гьелъ кьуна Аллагь жодое ХӀасанги ХӀусенги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодор хӀакъалъулъ абурав, алжаналъул кӀиго гӀолохъанчийин абух. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. Жиндир заманиялъ нилъ кантӀичӀунани, рес гьечӀо Аллагьас нилъ кантӀизаричӀо. Доб кьурулъа гӀубехъе улев чахъдада хадув вехьас гамачӀ я тӀил гьечӀулев киниг. Доб гамачӀги тӀилги хӀакъикъаталда добги Аллагьасул рахӀму-цӀу буго. ГӀиракъалъул гӀалимчиясда Гулакулиясалъ абураб киниги, нуж ругила бусурбаби, жал ругила монголал цӀадуе лагълъи абул гӀадамал, гьал жал нужеда тӀаде тӀамиялъул гӀилла щибинан. Дос кьула долъие лъикӀаб жаваб. Дос абула, жал рикь-рикьун рукӀанила, Аллагьасдаса гъафуллъун рукӀанила, нуж ругила дов вехьасул гьаби гӀадинасел чи, доб рехъен бикь-бикьараб маха вехьас гьаби тӀаде тӀамулел рехъен бакӀаризе, нуж ругила Аллагь жодода тӀаде тӀамурал чи, жал цулъизейин абух. Амма нилъеда бихьула щиб балагь тӀаде тӀамуниги нилъ кантӀулел гьечӀелъи. Цин цо балагь тӀамула, хадуб цоги балагь тӀамула, хадуб жеги кӀудияб балагь тӀамун, къватӀир рахъизе кӀолареб бакӀалде Аллагьас ккезабун. Нилъеда бихьана нилъер цӀулъи, нилъеда бихьана нилъер хӀинкъи, нилъеда бихьана нилъер загӀиплъи, бихьизего бихьулареб коронавирус тӀаде тӀамураб замане щиб хӀал нилъер букӀар? Гьебмаха нилъеда нилъер больницаби ратана, нилъеца рикъарал кислородалъул баллоналгицин гьечӀелъунха. Нилъеда чанги баллон ратана тӀад резба хвараллъун цо районный централда гьеб батараб киниги лъабго баллон, лъабалъулго цуяб резба хварабги. Чанги чӀахӀиял больницаби ратана, чанго миллионал кьун рарал, амма генератор жодор букӀичӀел. Амма жодор тукабахъ чангиясул генераторал ругел, рукъзабахъ генераторал ругел, амма гӀаммал чӀахӀиял больницабахъ генераторал гьечӀебще, нилъ гӀункӀкӀал гӀадин, дир-дир абун гурунани, общий жоялъе нилъер бетӀер хӀалтӀуларелъидал, кибха бугеб нилъер патриотизм, нилъеца кӀалиб лъин ккун бицулеб? Киб бугеб нилъер ватӀан букьи, нилъеца керен бухулеб? Киб бугеб нилъе къасе къачӀого нилъеца беццулеб, нилъ исламалъе гӀоло хула абулеб рагӀи, хӀакъикъаталда исламалъ нилъеда гьедин рукӀайиланищ малъулеб? Ал-маслахӀатул гӀам, гӀамма маслахӀа диналъул къагӀида, мукъаддаматун гӀалал маслахӀатил хас, хасса маслахӀаялдаса цебе гьабулин диналъул къагӀида буго. ГӀамма маслахӀ, гьеб буго диналъ хал гьабулеб жо. Диналъ гӀамма буцӀиги хал гьабула, хасса буцӀиги хал гьабула. Амма кӀиялда гуркьу дагӀба-рагӀи кканани гӀаммаб цебеги гьабула. Коммунистаз гӀадинан хассаб цебеги гьабун, гӀамма буцӀи талагьизеги толаро. Гьединго социалистаз гӀадинан гӀаммабин абун хассаб гьечӀоги толаро, исламияб дин ккола кӀиялда гуркьуб жинца равновесие абулеб жо. ГӀамма буцӀиялъулги хӀурмат гьабулеб, хасса буцӀиялъулги хӀурмат гьабулеб, амма кӀиялда гуркьу дандбитӀи кканани гӀаммаб цебеги абулеб. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. ГӀемерал мисалаби ру нилъеца жал русананихъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялдасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тарбиялдасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазул ничалдасан. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ бицулеб ккола, эмен хведал эмен вукъанила жиндир рукъу, жиндир гъеж къватӀи бакканиги, жиндир цо гӀемер халлъулароанила. Цинги аварагасда хадув саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Авараг вукъарамаха бетӀергьанчийилан тун, эмен вукъарама эменилан тун, амма ГӀумар асхӀаб вукъидал радияллагьу гӀангьу рукъу жанив, жинца жиндир черхалда тӀад бухьун букӀуланила, бухьун букӀуланила рукь гьаб доб, жиндир цущинаб гӀаврат къватӀи баккизе гурин абун, ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул хабакьа жин нечунха. Жакъа нилъер руччаби вацасукьайищ нечулел, иссукьайищ нечулел, имгӀаласукьайищ нечулел, нич абураб жо жакъа нилъер киб бугеб? Киналго цадахъ балагьун рукӀина цо рукъу жани залалъул сериалазухъ. Доб сериалазда жани къучиги убачалги гьечӀеб доб букӀулищ? Нилъее доб датаккун, датаккун, датаккун доб гӀадаталде сверун бугедаб. ГӀадаталде сверун бугедаб. Гьеб жакъа нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан кинабниги мисал нилъее аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялда жаниб батул. ГӀадамал регӀун руго. ГӀадамал регӀун руго. Гьелъ абула, безделье игрушка дьявола инамх. Безделье. Бездельех. РегӀун руго гӀадамал. РегӀичӀого гъо рукӀине цо-цо кӀи-кӀигони лъимерги гьечӀунани гьабулеб. Доба гьанисан рачӀулел гӀарцалги ругунани, цинги хири-хирияб телефонги бусун, бокьухъе хвезабизе заманги бугунани, велде релълъара цоги-цоги нухал куцаздасан, нижеего цуяз бицулеб ккола, дуро рикӀкӀад хӀалтӀулел русабиги анир рукъу ругел руччабаз русу ахадаса русу тӀараде такси ахӀулила майонезги заказ гьабунха. Майонез дидацин лъали жуба гьабиз. Цо гӀакталнахул гъудги, подсолнечный нах букӀичӀунани, цинги экологически чистый куне къванагӀана кӀиго хунуги гьуркьубе гьабун, цо дамакъа перецги ав миксералъ хенезабизе букӀарасда кӀолареби таксийищ ахӀиз кколел рус вахъадас рус аред щвезан. Цинги дов рус вукӀулев факъир Сибиралда 40 градус квачай бугеб бакӀалда хӀалтӀулев ракӀ унтун чӀужуялдаги лъималаздаги, чӀужуги йикӀулев ани рус вахъадас русу тӀараде такси ахӀулев майонезги бусунха. Гьебила жакъа рос-лъадиялда гьоркьоб бугеб гьуинлъих. Иман йохъ, рукьи йохъ. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб абулелдасанги: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Гьел гӀадамал жодоца иманги лъурал, лъикӀал гӀамалалги гьарулел, «سيجعل لهم الرحمن ودا», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугил. ЛъикӀал гӀамалалги гьечӀури, цинги иманги гьечӀунани кинаб рукьи нилъеда гьоркьоб букӀинеб? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца гьеб динияб нух кквезех. Гьелда нахъ ине, шагьватазда, лаззатазда нахъ инчӀого нилъ къосиялдеги, фитнаялдеги, фасалъиялдеги рачулев. Жакъа хехго бугоан заманилъ. Хехго кантӀанагӀан, балагь дагьаб букӀул. Нуца халабе цо кӀиго нух Аллагьас сагъаб Махачкала гьадин гьанкӀизавуни, нилъеда лъазе ккола бащдаб Дагъистаналдасаги цӀикӀкӀун чи гъура хулел. Нилъ руго кидаго гьарделе рукӀизе кколел чих, амма нилъехъ балагьараб заманалъ гьеб гьардулел гӀадат нилъер гьечӀо. Нилъер гьечӀо. Кин нилъ гьарделел цо кӀудияб маха рогьалил каказде цого чи рачӀунел ругони, цого хъераби, жакъаде хвела, метеде хвелейин абун ругех. Кинаб гьарде нилъе букӀулеб? Аллагьас кантӀизе тавфикъ кьеги, тӀаде балагь рещтӀизегӀан, гьеб жакъасеб нилъе къварагӀаралдасан халалъун гӀайиб гьабуге. والحمد لله رب العالمين.